Abza ngelithuba undipha lona. Igama lam ndinguVuyolwethu Ngalonkulu, nongu-director we-Anqobile Development Foundation. I-Anqobile Development Foundation ke yi-foundation that is focused on i-community development, on i-social upliftment, as well as i-empowerment, ingakumbi kwiindawo that are underprivileged, iindawo ezifana nale ndawo sihlala kuyo thina apha eNgqushwa, kuba iNgqushwa is one of the underprivileged communities. Sisemaphandleni, there are limited resources, there are few opportunities. Okay, ngasala nje uthi qabaqaba usibalisele ngendlela enincede ngayo abantu nezinto esele nizi-achivile. I-Anqobile Development Foundation iqale isekwe kunyaka ophelileyo. Ifowukhase kakhulu ekuqaleni kwayo kubantu abatsha, eku-empowerisheni abantu abatsha. Sizama ke imission yethu ikuku-adressa ii-social challenges ezikhoyo ezifana ne-poverty, i-education, i-youth development, and also we were adamant to provide i-resources and platforms for abantu abatsha. Kulapho ke siqale khona le foundation. Siqala ke ngebakala lokuqala lokuqeqesha okanye ukulolonga abantwana kwi-space of modeling. Siqhubile ke ukusuka kunyaka ophelileyo sihamba kunye nabantwana baseNgqushwa sibagruma kwi-modeling. I-modeling ke inento apha kuyo abantu abanongayiqondi, abanocinga into yoba yi-hobby, but thina sikwa-modeling okanye kwa-pageantry siyatsho ukuba it is a journey of self-discovery, development and growth. So besikwelo phulo ke unyaka wonke wokuzama ukugruma izimilo zabantwana baseNgqushwa. Si-achivile ke kuba ngoku sinabantwana esibathathayo, as we are providing platforms for them, esibathathayo from iNgqushwa to national level. We even have kids that are up for international trips through the foundation. Okay, masithethe ngoku nge-upcoming Ngqushwa Community Builders Awards. Okokuqala, ngunyaka wesingaphi nizawusingatha ezi awards? DJ Abza, ngunyaka wokuqala siza kuqalisa iNgqushwa Community Builders Awards. Yenye ke ye-signature initiatives zethu, njengento yoba besendichaza uba besinayo enye initiative besibhizi yiyo before. Now kwi-pursuit yethu for i-community development kube khona ke umbono othi qatha, ayingombono wam, ndizawuthi ke ngumbono oziswa nguThixo wento yoba apha eNgqushwa njengoba iyindawo esemaphandleni nje, ii-opportunities limited and all that, but there are people out there abasebenzayo kwiikhona zabo abazama ukuphuhlisa le ndawo sihlala kuyo. So kwakhona ke lo mbono wento yoba let us recognize, let us celebrate as individuals okanye the organizations that are playing a significant okanye a remarkable role or contribution to the well-being of our communities. Okay, ngabantu abatheni okanye zizinto okanye mhlambi abantu abenza ntoni abadeserva ke ukunominathwa for ezi awards? Ikakhulu wena DJ Abza sijonge ubunkokheli. Sijonge abantu abanesikhokhelo, or sijonge abantu abanesisa sokwenza izinto ngaphandle kwenzuzo. Sijonge abantu nje abanikelayo nabancedayo kwi-communities esihlala kuzo, naba-investor they are all, even if they are not going to get anything in return. Okay, kasibalisele ke kwezi zalo nyaka okanye kwezi nizaziqhuba, bakhona abaziyo abazi-nominate? Bakhona, sinee-categories ezininzi. Sinee-categories ezininzi. I-process yethu, uhlobo esiyenze ngalo, asikhethanga thina ngokunokwethu savela sacinga into yoba, oh, let me mention this, DJ Abza. Lo mbono bendingenakho ukwenza ndedwa.
I had to intoba ndikhangele intoba le nto ndiyicingayo ingaba kanti iyo okanye mhlawumbi ukuba ingasuka apha ingahamba ibhekele phi na. Kulapho ndiye ndafomisha khona i-partnership with i-EC Journal. I-EC Journal ke enamantombazana amabini, uPhumeza Macwili kwakunye noSamkela Stemba. Then saqalisa ke ngokweli phulo lokuba let us do these Community Builders Awards and then let us open up i-nomination process so that abantu baseNgqushwa ngokokwazi kwabo bachonge aba bantu babaziyo into yoba ngabantu abanehlumelo kwiindawo abahlala kuzo. So we opened it up ngolo hlobo into yoba on our Facebook platform, i-EC Journal, people do nominate abantu enibaqondayo into yoba benza i-difference kwii-communities esihlala kuzo. Abantu baseNgqushwa bayithathela phezulu, bayikhuthalela, bachonga abantu ngokokufaneleka kwabo. Okay, so ungakungqina into kokuba ukhona ochongiweyo ophuma kweli cala lalapha eChris. Yes, kwiicategories zethu sinayo icategory ye-local leadership. Now, xa besivula eli khwelo, belisithe eli khwelo sifuna umntu onehlumelo eNgqushwa, engowaseNgqushwa, okanye omnye uphuma eChris, kodwa unendima enkulu afike wayidlala eNgqushwa. Akathi ukuba ebeze ngomsebenzi eNgqushwa waphelela ekubeni ba abe kanti wenza le nto ayizele eNgqushwa, wathi go beyond the call of duty to an extent that abantu baseNgqushwa babona into yoba no, this is a leader that deserves to be recognized by community waseNgqushwa. Eneneni ke sinaye nalapho eChris u-warrant officer Kanuka okwicategory ye-local leadership apha eNgqushwa. Okay, zinini ke ngoku ezi awards and kanjani amalungiselelo? I-awards zingomhla we-13 kaDisemba 2024. Amalungiselelo ayaqhuba. Uba siyajonga kwi-social media, ukusukela ngomhla we-14 yiyona nto that has been trending, yiyona nto eyenze kwakhona isankxwe, kwakhona i-unity, kwakhona imanyano amongst abantu abangasebaseNgqushwa, abakhoyo eNgqushwa, abangabalapha that are outside, even people that abangezonzalelwane zalapha. But when they look at this initiative, babona into entle, into engumahluko, nento eyenza ibumbano phakathi kwabantu. Ingaba abantu basenalo ixesha loba ke ngoku baqhube ngokwanyula nokukhetha abantu okanye sekuvaliwe ngo? After i-process of nomination, uqalise ivoti. Ivoti ke kulapho ku-SMS-wa ku-SMS umntu i-SMS ezikanga uba efuna ukuzama unyusa umntu wakhe abe ngentla kunabanye. So ke ngosise kulo process, kulo voting process, kuyavotwa ngabantu, izawuvalwa ngomhla we-30 kuNovemba. Okay, benza njani ukuvota? Ukuvota ke zehlukene, kodwa ku-SMS-wa to u-47247. Ixhomekeke ke ukuba inomini leyo ikhodi yayo ithini, because if uku-local leadership izawuba ngu-LLA, isogqiba ibe nenamba yakhe ekugqibeleni. Okay, masinike abaphulaphuli i-social media platforms abanothi ke bayilandelele bayibhaqa phana yonke loo nto, futhi naxa befuna ke iinkcukacha ezithe vetshe inamba abanofowunela kuyo. For i-social media platform yethu, it's EC Journal. On Facebook, we have EC Journal. That's where you get all the information and all the updates regarding the upcoming Ngqushwa Community Builders Awards. Ukuba ufuna ukuxhumana nomnye wethu, you can contact u-063 946 9297, 063 946 9297. Okay,
Phambi koba siyivale Miss Ngalonkulu, ndiyafuna uthathe ke ithuba umotivate especially ke abantu abatsha nabantu ekuhlaleni gabalala ngendlela ke yokwenza nendlela yokuziphatha khona ukuze egqibeleni nabo baphethe ke bekhethwa xa kukho ii-awards ezikumila kunje. DJ Abza mandiqale kuqala nditsho into yoba sisengqushwa singabahlali okanye siluluntu lwasengqushwa sinaye umasipala lapha engqushwa kwaye intle kakhulu into yoba xa sisenza initiative ezinje sibe kanti siyayifumana inkxaso kumasipala. Ndibulele ke kwii-partners zethu isi-journal to our nominees. Le nto ibingasoze ikwazi ukuphumelela ukuba bengakhange bayithathe ngothakazelelo olufana nolu in as much as also nee-supporters zethu kuba sinabo abantu abaxhasayo amapolisa wenzayo. Ndifuna ukuthi ke kumntu omtsha anything is possible. Masingahlali sisonga izandla silinde, masiphakame senze kuba ngokwenza kwakho kukhona mhlambi someone that is sitting there in that corner ongazuthetha ngoku kanti uyayibona le nto yenzayo. So whatever it is that is in your mind, phakama wenze mntu omtsha. Alright, kakhulu sis Vuyolwethu, masibulele ngexesha lakho. Siyabulela kakhulu DJ Abza. Alright. Kakhulu umphulapha sekhaya binguye ke uVuyolwethu Ngalonkulu ke ncokola ke nge-upcoming Ngqushwa Community Builders Awards ezawuthi ke ziqhubeke mphulaphula ucacisile ke into yoba ningenza njani na ninabanomdla wokuvotela abantu benu enibaziba ke benza utshintsho nomsebenzi omhle kakhulu ekuhlaleni. Zininzi ke iikhategori ke ezikhoyo phaya ungaya ke kwi-social media platforms zabo uyotshekisha uba wena ufuna uvotela bani uza kumfaka kweyiphi na ikhategori. Masambe ke siye phaa ke mphulapha sekhaya kwintengiso sikhumbuza uba siphi emva koko sithatha ingoma siya kwindaba zentsimbi yesihlanu. Ingaba kukho intlanganiso, ii-programs okanye